Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten pour sa Mardi le 22 Avril 2025. Parey labitid, nou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Sesel in sorti premye dan Lafrik e 22yenm lo nivo mondyal lo lendeks 2025 Lenstiti Basel lo gouvernans. Bokou dimoun in eksprim zot sagrinasyon e lapenn swivan lanmor Lepap, me osi gratitid pour son bon legzanp pandan sa 12 an konman dirizan Legliz Katolik. Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal in konmans son sesyon piblik kot i kestyonn bann antite lo serten konsern ki'n monte dan rapor Oditer Zeneral pour lannen 2023. Lakour Dapel in rann zizman dan bann ka ki'n ekoute pour son premye sesyon sa lannen. Dan sa ka zarm ek prevansyon terorizm, latansyon i otour sa dokiman ki ansyen Prezidan René in swadizan sinyen devan Lakour Konstitisyonnel, i en ka kot trwa sispe pirat Somalyen ki ti ganny tyonbo an Zanvye lannen pase pe dir zot drwa dan Konstitisyon in ganny abize. Lapolis in aste 12 nouvo transpor ki i dir i pou servi dan diferan travay ki i annan pour fer, sirtou pour deservi manm piblik. Domenn Val de Pré i mark lasemenn leritaz avek plizyer aktivite tradisyonnel. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Prezidan Wavel Ramkalawan pe al partisip dan prosen some Komisyon Losean Endyen, COI, ki pou fer Tananarive, Madagaskar, apartir Zedi. Sa some, senkyenm, pou vwar partisipasyon bann lezot dirizan e gouvernman bann pei manm COI. Sa rankont pou diskit bann size konsern bann pti leta zil, an kontan bann pei larezyon Losean Endyen. Parmi bann size, i annan sanzman klima, sekirite maritim, devlopman dirab e bann sef deta pou osi diskit fason pour ranforsi zot lekonomi. Letan i laba, Prezidan Ramkalawan pou profite pour fer rankont bilateral avek son bann omolog e abord bann size lentere komen antre zot. En lenstitisyon enternasyonal baze an Swis e ki klasifye bann pei baze lo risk e mezir ki'n pran pour lit kont blansisaz larzan e lalit kont koripsyon, in anonse ki Sesel in sorti premye dan Lafrik e 22yenm lo nivo mondyal lo son lendeks 2025, Basel AML Index, ki baze an Swis, in fer remarke ki Sesel in fer bokou dan lalit kont blansisaz larzan e kont finansman terorizm, osi byen ki promouvwar latransparans. Globalman, Sesel in perform pli byen ki bann gran pei, tel ki Wayom Ini, Lafrans, Zapon e Letazini. Prezidan Wavel Ramkalawan in felisit bann lenstitisyon lokal, tel konman bann regilater finansyel, lapolis e zidisyer, pour zot travay lekip dan atenn sa sikse. Prezidan in dir ki dan rezyon Lafrik, Sesel i par devan Botswana, Moris e Rwanda, e i kontinyen briye lo nivo enternasyonal dan lezot lendeks, konman lendeks Mo Ibrahim e lendeks persepsyon koripsyon e latransparans enternasyonal. Prezidan Ramkalawan i dir ki sa i en gran pa an avan dan konstriksyon en lekonomi dan ki dimoun i annan konfyans, e in eksprim lespwar ki Sesel pou byento ganny retire lo lalis gri finansyel Linyon Eropeen. I ti ensiste ki bon gouvernans i kle pour atir bann envestiser serye e fer lekonomi grandi. Gouvernman i dir i annan plan pour kontinyen amelyore atraver bann formasyon e korperasyon mondyal. Plizyer dimoun in eksprim sagrinasyon swivan lanmor Lepap François yer. Lepap in mor a laz 88 an, me zot dir malgre son lanmor, zot soulaze akoz in defann bann pov e vilnerab, an partikilye dimoun ki pe soufer dan lager. E zot in dekrir li konman en legzanp zot Sover Zezi Kris. Mwan, konmsi mon en pe tris, konmsi ler mon tann sa, mon ti tann sa mesaz pour dir Lepap in fini ale. Konmsi, well, nou konnen i ti malad, be selman en sagrinasyon. Ek sa, mon pa konnen si ti pe esper zis sa zour pour Pak, pour li fer son depar. Kekfwa Bondye ki konnen. Annefe, i en perd pour lemonn antye, akoz Lepap François i ti en Lepap ki ed lapovrete. Sa i ti fer sa byen menm. Apre, i ti priy bokou pour lape. Vi ki lemonn konmela i anba lao. Me li ti sa Lepap ki ti anvi war lape dan lemonn antye. I ti pe fors nou, i ti pe ankouraz nou tou pour priy pour lape dan sa monn. In sok mwan, me selman an menm tan, letan in sonnen, letan in sink in, mon dir, be, ozordi Lendi Sen, e mon war pour dir i en keksoz merveye. E sa pour nou kretyen, nou ankor dan lefe Pak, lalimyer Pak i ankor pe briye. Mon santi vreman tris pour, konmsi, ler mon tande. Konmsi la prezan ki mon krwar pour dir Lepap in mor, me konmsi toultan in malad, i sorti lopital, i malad, i sorti. Donk nou fer lapriyer, nou demande. Vre in ariv sa Pak 2025, in fer son dernyen, kanmenm i pa'n kapab fer gro siny, in fer babay, in dir tou dimoun bon lafet Pak. Mon dir, be, in demann son zour, son zour in arive, in ale, in sok lemonn. Pa'n sok zis Sesel, in sok lemonn. Bon, mon santi i gos pour mwan, pour mwan. I gos pour mwan, pour mwan, mon ti a kontan i ti a ganny son lavi parey nou tou, nou ankor viv, pour mwan. Selman mon war i mal, pour mwan. En gro problenm lo mwan ositou. Kwa ki pou mark ou pandan son parkour, sa 12 an ki in Lepap, dirizan Legliz Katolik, en pti pe? Mon get plis son fason fer, ki sa i dir bokou, me osi fer keksoz bokou. E mon kontan pour lepov, pour bann dezavantaze, fortine, i come very strong lo sa bann pwen. E mwan, mon krwar, mon fer mon mazin letan Zezi osi ti vreman faver bann pov. E malgre ti annan en bon pe kontradiksyon, in toultan reste for, me annan sa lotorite, malgre ou war li sa senplisite, sa douser. E mwan, mon kontan sa dan li. Akoz i vreman stand to sa ki i dir. E i an faver bann pov. Son dernyen parol ki'n dir, in demann zot donn lape, sa bann zafer lager isi laba, selman i va fer, mon krwar son dernyen parol ki ti pe dir zot ek Bondye isi laba, prezan zot menm zot a met dan zot lide, pour mwan, i pa zoli sa bann zafer lager, pour mwan. Dan lemonn antye, menm isi, i annan bann dimoun pe dir petet zot ti a kontan Lepap sorti Lazi, sorti Lafrik, sorti Lerop, etsetera. Petet ou lekspektasyon la, ou lapriyer i kwa? Mwan, mon lapriyer, mon konfidan ki Lespri Sen i azir, i pe azir, e mon konfidan ki pou donn nou en Lepap pou donn nou zenerasyon. Sa moman ki nou ladan difisil, konplike, e mon konfidan ki i pou donn nou, Lespri Sen pou donn nou en pap ki nou zenerasyon pou anmenn nou, pou konmans sa louvraz ki Pap Franswa in fer e pou kontinyen. E sa i mon swe e mon pou priy pour sa. Parey ler en pret i ale, ou'n abitye ek sa pret. Ou dir, be la lekel sa pret ki pou anvoy dan sa parwas? Be la ou pa konnen lekel ki pe vini. Mon'n war lo YouTube, mon krwar i annan sis pei, i annan Sinwa, Ghana, wi, sa Ghana. Ou pa konnen ladan lekel. Nou esper zis Granmet anler donn nou enn, donn nou enn ki bon. Nou met tou nou konfyans dan li. Wi. Sa ki pou vini osi, sa ki pou ganny elekte osi, i pou enn ki pou mars dan semen Lepap Franswa. Nou priye, nou swete, avek led Lespri Sen, sa pou vin byen. E nou pou annan enn ki pou la pour lapovrete, ki pou la pour lape. Ou'n vwar Lepap Jean-Paul II, ou'n vwar Lepap Benoît, ou'n vwar Lepap François. Byento pou, si Bondye pitye, nou pou vwar en lot. Petet ki mannyer ou pou santi ou la form par sa listwar? Mon vreman ere, akoz actually mon ti ne an 65, Konsil Vatikan ti la, e mon war li en lazwa apre 60 an ki mon ankor pe viv, mon pe santi lefe prezan en Lepap, e mon vreman apresye ki Lesenyer i avek nou atraver Lepap, li ki swazir. OK? E nou kretyen, nou priye pour dir vreman donn nou en Lepap, e mon santi ki i en loner, lazwa pour viv, pour war tou sa bann, parey ou pe dir, sa bann Lepap ki'n dan nou zenerasyon, e sakenn i annan son fason fer, e sakenn in vin dapre son zenerasyon. Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal, in konmans fer bann sesyon piblik avek diferan antite ki'n ganny mansyonnen dan rapor Oditer Zeneral pour lannen 2022. 2023, kot in annan serten konsern ki'n leve. Sa komite i prezide par dirizan lopozisyon dan Lasanble, Sebastien Pillay. Parmi bann kestyon ki ti ganny soulve avek Biro Attorney Zeneral, i saler ki'n ganny peye an plis dan sa antite e osi peyman lokasyon. May I just mention the fact that this is audit for 2022, so none of us present here were there during this time. So having checked the records, our latest finding is, in fact, this payment had been paid because the officer who had left had contacted officer who is here in our office to make the payment on behalf of that former officer. What I have been informed is the officer who is already there working now has paid this, but there is an issue with the receipt. So we had even spoken to Mrs. Wao, who was the admin officer who was there at that time. And she also recalls that the amount may have been paid at that time. So it's a matter of, since this happened about 4 years ago, retrieving the records from the bank, and that is what we are attempting now. So from the evidence available, I think I can say that the amount has actually been paid, but it's a matter of locating the evidence, the receipt, and that's where we are at now at this point in time. The next item is rental contributions, which were not deducted. The audit revealed that supposed to collect 1,500 rupees from the expatriates, and the money was not collected. How it was omitted, I'm unable to say, or none of the officers here are unable to say, right? It's a matter, I think, who were employed in 2022 to answer. And with regard to this amount, which was for 2022, no, there has not been a recovery even afterwards. Therefore, at the moment, what I have been advised is this amount, since it is an oversight by the administration, we would not be able to recover this, the 1,500. Dezyenm antite pour pas devan Komite Finans e Kont Piblik bomaten ti Lazans Lenfrastriktir, SIA. Se son Sef Egzekitif, Jitesh Shah, Direkter Zeneral pour Resours Imen, Samia Agatine, e zofisye ladministrasyon senior, Anna Rose Julie, ki ti pe reprezant SIA kot sa rankont. FPAC in demann kestyon lo sa lazans li menm e osi en kestyon ki'n sorti dan rapor Oditer Zeneral. Dapre rapor oditer, ler zot ti regard payroll SIA pour 2023, zot ti vwar ki ti annan sis ka kot travayer sa lazans ti annan plis ki 42 zour konze ki lalwa i permet. Manm FPAC, Georges Romain, ti oule konnen ki aksyon ki sa lazans in pran pour fer desann sa bann zour konze pour sa bann staff ki ti annan plis ki 42 zour konze pour lannen 2023. Ti annan senk staff lafen 2022 ki ti annan plis ki 42 zour konze. Ozordi nou annan wit. In ogmante, wi. Selman nou annan prosedir an plas pour nou kapab deal avek sa sitiasyon. Normalman, nou fer bann staff submit bann leave plan. Leave plan i la zeneralman pour antye lazans. Selman nou demann bann spesifik dokimantasyon sorti kot bann staff ki annan plis ki 42 zour pour nou fer fas, pour nou fer sir pandan lannen i desann. Selman, that said, i annan de staff ki enkli mwan menm avek nou procurement manager ki osi ede avek bann checks lo bann proze ki i en kantite plis. Pour sa zofisye ki pe ed nou lo kote finans, i en pti pe akoz son natir son louvraz, nou napa vreman en dimoun ki kapab vreman ranplas li. So, i annan permisyon ki nou donnen. Anmenmtan, nou pe travay avek li pour nou fer desann. I enportan pour note pour dir sa ka i enn ki nou'n inherit ler SIA ti formen, ti annan plis ki 100 zour at the time. So far nou'n fer li desann, I believe right now i lo 76, si mon pa tronpe, zour konze, 72. I en keksoz ki pe desann dousman, dousman. Selman avek more than 100 days, definitivman i pa en keksoz ki overnight nou pou kapab donn li tou sa konze. E i annan bann prosedir, parey mon'n dir, annan sitiasyon kot nou'n ekrir bann staff, i dan bann dokiman ki nou'n sirkile. Nou'n fer zot tou bann ki annan plis ki 40 zour, tou zot in bezwen submit en plan pour lannen pour fer desann, parey zot ti fer lannen pase, e gradyelman i pe desann. Dezyenm Chairman Komisyon Drwa Imen, pardon, Ziz Bernardin Renaud, i dir ki sa komisyon i konfize parfwa lekel ki zot swiv. Sa i akoz komisyon i devlop son bann Polisi e sistenm travay anba son lalwa, akoz zot en antite endepandan. Ziz Renaud i dir ki i pa konnen kote sa konfizyon e konfli i sorti, e dir ki FPAC i sa lenstitisyon ki pou kapab gid zot atraver sa prosesis. Ziz Renaud ti pe koz devan FPAC bomaten apre ki ti'n ganny demande en kestyon par manm FPAC, Churchill Gill, konsernan en pwen ki ti'n monte dan rapor Oditer Zeneral, kot sa rapor ti dir ki sa komisyon napa en rezis ki ti'n ganny aprouve pour saler kot sa komisyon, e la sa komisyon ti dir ki avek Oditer Zeneral ki sa i en zafer Polisi ki zot pou adrese pli tar. Msye Gill ti oule konnen si sa in ganny adrese e kwa ki'n arive. Eski nou en lenstitisyon endepandan oubyen nou form parti gouvernman? Sa pwen crucial pour nou kapab reponn sa kestyon. Si, par egzanp, nou pe menm Komisyon i dir son Polisi, la nou busy, nou napa mendev, nou napa, be nou pou bezwen sort out sa bout crucial pour dimoun konpran, the commission shall be a self-governing, neutral and independent body and shall not be subject to the direction or control of any person or authority. Sa en keksoz ki nou bezwen sort sa premye pour nou kapab rann repons sa. Nou travayer i dir nou, nou commission, par egzanp, mon pe donn zis legzanp pour nou, akoz nou annan konfizyon. I dir nou, the commission shall employ such employees as may be reasonably necessary to assist the commission in the performance of its functions, section 24(1), 24(2). The employees of the commission shall be employed on such terms and conditions and receive such remuneration, allowances and other benefits as the commission may, subject to the approval of the minister, decide. Sa i pe ranforsi lendepandans. Sa ve dir sistenm Human Rights Commission son fonksyon, se commission i fonksyonn anba lalwa. Prezan pour nou fonksyonnen, ou a demann nou, be nou'n pran larzan, ki nou fer ek larzan? Ankor nou konfize la, ki mannyer nou pou operate? Akoz en keksoz ki nou pe ganny difikilte, ki nou pe demande, ankor mon krwar FPAC bezwen ed nou dan sa process la. Seksyon 26(20), i dir ou koumsa, sa i tre enportan pour nou konpran ki mannyer sa i marye ansanm. The funds of the commission shall consist of. Fon commission i pa en departman gouvernman, pa en ministry, department, agency li. I en commission, i annan en fon etabli par lalwa ki nou Lezislatir in donn nou. E i dir dan sa fon i annan trwa group larzan ki pou antre. Such monies as may be appropriated by the General Assembly pursuant to an appropriation act for the purpose of the commission. Nou ganny en pe larzan sorti Lasanble pou donn nou, pou met ladan. Dan sa basket i pou antre any monies received by the commission by way of donations, gifts or grants from any legal sources, whether domestic or foreign. Sa, par egzanp, nou ti annan en pti proze EU, sa i kapab antre, sa fund sa, anba lalwa. Any proceeds from sale, leases or transfer of movable or immovable property to the commission. Msye Chair, petet ou a permet mwan zis pour klarifye background pour kapab reponn sa kestyon. Wi, en funds of the commission i administre by commission according to this law. The commission shall maintain proper accounts and other relevant records and prepare a statement of accounts in the form and manner approved by the Auditor General. Zenn ou'n gannyen sa, non? Nou'n sey demande, zanmen nou'n gannyen. The manner and form to be accounted. That's the law. The account of the commission shall be audited by the Auditor General in accordance with section 158. Akoz nou fer li antre pour Auditor General vini, akoz dan sa basket i annan larzan apart from consolidated fund. Sa i empower li pour li antre ladan, menm pour li odit lezot la. E sa, nou submit en report separe kot Ministry of Finance every year pour montre ki nou'n fer ek sa larzan e ki nou'n fer li pour montre pour nou aktivite ek sa. Msye Chair, pour eksplik sa, se nou dir a Polisi, ki nou fer, nou swiv, nou vin departman gouvernman, oubyen nou operate dapre sa. Prezan ki pou vini, ou pou trouve sa, tou sa bann lezot i defil ladan. Nou establishment register e tou, e la sa bout ki ou pe dir, sa outcome, i en process ki ou pe marse, e parey nou pe dir, nou pou sey kontinyen avek, e sa lalwa i strictly in accordance with international principle, the Paris Principles, bann international human rights organization, e sa en lalwa ki baze lo sa. Departman Lapolis in dir ki pa'n fer okenn revizyon lo bann kou ki sarze pour son bann servis. Sa departman ti en lot antite ki ti vin reponn serten kestyon baze lo rapor Oditer Zeneral 2023 lo serten egzizans anba regilasyon finansyel pour odit serten sarz. Lo kote bann revizyon bann rates, pour le moman lapolis nou pankor al atraver Minister Finans pour reviz nou bann rates. E rezon pour sa se ki nou'n gannyen bann pti koze enformel, e lo kote bann rates nou krwar, nou plito krwar konmsi sa i en keksoz ki i kapab afekte bann rapor, ok, bann lobligasyon fiskal ki li Finans i annan atraver son bann obligasyon. E nou, nou krwar sa i vin lo tou le de parti. Nou kapab vin ek en propozisyon, li Finans osi i kapab gid nou pour dir nou si i fezab, si i pa fezab. E lo kote revizyon li menm li, nou ti annan zis en revizyon nou ti fer, sa i 3 an pase. Sa ti sorti kot en rates SVPD, ki li ti pe sarz an dolar, selman nou ti reviz sa pour fer li vin an roupi. Sel revizyon ki nou ti fer lo sa. Nou pran lot, nou pou koz lo long delays in the disposal of seized assets. Oditer Zeneral in dir pour dir, parey zot konnen, lapolis zot an kontak avek larzan, cash in, cash labank, larzan labank, later, transpor, savedir nou pe koz bann assets seized, ki lavaler 4.6 milyon in mete dan rapor Oditer Zeneral. So, letan Oditer Zeneral in vwar pour dir i annan plizyer bann assets isi la, parey nou dir, zis kot lapolis, be napa neseserman neseser pour fer, pour deal avek sa bann asset ki'n ganny seize kot zot. Alor, letan zot ti rann larepons, zot ti dir pour dir i pou annan en new unit kot Minister Finans ki sipoze pe responsab sa bann assets. Be mon ti a kontan zisteman lo la demann zot si sa nouvo unit kot Minister Finans pe oversee sa bann disposal of the seized assets, ki travay ki annan from zot kote avek Minister Finans. AMU i an egzistans, e lapolis, se mwan menm mwan ki liaison officer avek AMU. E bann long delays ki ti egziste konmela in ganny rectify. Within FCIU nou annan nou en team ki apel en asset management team ki dan nou unit FCIU. E konman i annan okenn disposal ki neseser fer ki lakour in donn ruling pour hand over gouvernman, sa team i take up e imedyatman konman nou ganny court order, i activate sa process. Dernyen antite pou pas devan FPAC ozordi apremidi, ti servis prizon in ganny kestyonnen lo retar ki zot ti pe annan pou pey bann invoice kot rapor Oditer Zeneral ti montre ki ti annan de peyman ki ti en total apepre 315 mil roupi ki ti fer an 2023 pou bann depans ki ti sipoze fini fer an 2022. Sa de peyman ki ganny peye anba 21 invoice e i ti pour reparasyon bann transpor pandan lannen 2022. Komisyoner Prizon, Janet Georges, ti dir ki i aksepte ki annan retar an relasyon avek serten peyman e pour rezoud sa problenm, servis prizon in anploy en zofisye pour transpor e Madanm Georges i dir ki keksoz pe mars byen pour le moman. Zizman in rann dan bann ka ki ti devan Lakour Dapel, parmi Lakour in mentenir santans, pardon, 26 an prizon kont en fanm Brezilyen dan en ka lenportasyon drog e koup Valabhji Lorack Mukesh ki'n reprezant Intelvision in vwar zot ka ganny rezete. Pour fer rapel, Lakour Dapel in annan 11 ka lo son lalis pour ekoute. E depi lo konmansman, avoka konsernen ti retir enn sa bann ka. E la in reste 10. Notaman, in annan en fanm Brezilyen, Tamires Souza Herbert dos Santos, ki Lakour Siprem ti kondann li 26 an prizon pour lenportasyon drog le 31 Oktob 2024. I ti pled koupab osito posib pour lenportasyon 2.43817 kilo kokain ki lotorite ti sezi antortiye dan 100 e kek kapot e plase dan kat jaket ki ti dan son bagaz letan i ti ariv lo erport Sesel le 29 Zen 2024. Pledwari son avoka se ki sa santans i tro sever e demande ki Lakour Dapel i pran an kont ki sa kondannen i en manman tousel avek de pti zanfan e ki se lavi dir ki'n fors li dan kriminalite. Lakour Dapel in rezet sa ka e refer lo pwen Lakour Siprem ki'n dir ki napa levidans pour siport pledwari konmkwa i en manman tousel avek de pti zanfan. E lo li menm, sa laspe komersyal sa lakantite drog, dega ki ti'n kapab koze dan popilasyon Sesel, sirtou bann zenn, sa santans 26 an, malgre sever, i anliny avek lalwa ki dir en santans omwen 20 an prizon ziska lavi, depandan lo son gravite. Lakour Dapel in osi rezet ka ki Laura ek Mukesh Valabhji ti'n anmennen konsernan en desizyon Lakour Siprem lannen pase kont lakonpannyen telekominikasyon Intelvision ki Mukesh Valabhji i en direkter. Sa koup ti'n fer rapel kont desizyon konmkwa Intelvision i bezwen pey MultiChoice Africa 60 000 dolar Ameriken e en lot sonm en pti pe plis ki 6600 roupi pour bann match foutbol Lakoup Lafrik 2019 ki sa lakonpannyen ti difize san permisyon. Prosen sesyon Lakour Dapel i an Out e Ziz Mathilda Twomey ki'n ranplas Prezidan Lakour Dapel Anthony Fernando pour sa enn sesyon, in demann tou avoka pour repas byen lo lalis bann rapel ki sa Lakour pou ekoute dan dezyenm sesyon e pour fer sir ki tou le neseser i ganny fer a tan pour evite annan retar e dezapwentman. Dan sa ka zarm ek prevansyon terorizm, latansyon i touzour otour sa dokiman ki ansyen Prezidan René in swadizan sinyen. En let ki donn lotorizasyon premye akize dan sa ka, Mukesh Valabhji, pour gard en stok zarm kot son rezidans Morne Blanc. Bomaten ankour, prosekisyon in apel en temwen, Sekreter Konsey Minis dan biro Prezidan, Margaret Moumou. I ti konfirmen ki de zofisye lapolis ti demann li pour rod bann dokiman ki Msye René in sinyen dan arsiv Konsey Minis State House e in donn zot detrwa kopi. Sa i serten dokiman ki ansyen Prezidan René in sinyen e osi letterhead ki sak bann ansyen Prezidan ti servi pandan ki zot ti dan lofis. Manmzel Moumou in konfirmen ki i napa sa let lotorizasyon ki ladefans in prezante konman levidans dan arsiv Konsey Minis State House. Lo kote ladefans, zot in montre sa temwen serten dokiman pour li konfirmen si i sinyatir sa bann ansyen Prezidan e letterhead osi ki zot ti servi. In dir i pou bezwen repas dan arsiv pour al vwar e konfirmen si i annan en kopi. E la Ziz in anvoy kontinyasyon sa zafer pour apredmen Zedi 9h30 bomaten. Touzour konsernan lazistis, ti annan en ka devan Lakour Konstitisyonnel bomaten, trwa sispe pirat Somalyen ki ti ganny tyonbo le 31 Zanvye 2024, sa i lannen pase, e ganny anmenn devan en ziz nek an Me, pe dir ki zot drwa devan Konstitisyon in ganny abize. Sa bann dimoun ti ganny arete par Lafors Defans Sesel apre ki ti annan en latak kont en bato Sri Lanka. Dapre lalwa, se en ziz ou en mazistra ki kapab donn lord pour detenir en dimoun plis ki 24 erdtan. Lo kote biro Attorney Zeneral, zot dir ki sa detansyon i akoz ti napa personn pour fer tradiksyon pour sa bann sispe pirat Somalyen. Si Lakour Konstitisyonnel i krwar ki sa detansyon ti ilegal, sa bann sispe i kapab resevwar en konpansasyon par lao 1 milyon roupi sakenn. Sa ka in ganny ranvoye pour le 13 Me. Lapolis in aste 12 nouvo transpor. Sa bann transpor adisyonnel pou servi dan bann diferan travay ki lapolis i fer, sirtou pour deservi manm piblik. Sa 12 transpor in kout 1 milyon 680 roupi. Komisyoner Lapolis ansanm avek lezot zofisye sa lafors in vizit sa bann transpor ki ti dan car park Gymnasium. Komisyoner Lapolis Ted Barbe i dir ki sa bann transpor in vin a en moman kot pei i tre okipe avek plizyer aktivite. Nou annan beach soccer ki pe go on soon. Apre nou annan National Day, nou annan CJSOI, epi eleksyon. So, i pa vedir se tou. Nou plan annan ankor ki dan pipeline pe vini, konmdir koze. Me nou pe touzour ogmant nou fleet pour deservi lakominote, donn en pti pe konfyans piblik pour dir nou ase prepare, si oule, pour akonpli en pti pe zot bann bezwen. Si keksoz ki mon kapab demande, se ki son maintenance i bezwen up to date. Gard i bezwen pran prekosyon avek, pran byen swen, si oule, akoz nou annan pa mal problenm avek transpor. Prenon kont en pti pe nou teren mannyer i ete. So, nou drive pour nou deservi, wi, avek efikasite, promptness and everything, efektiv, me selman anmenmtan nou bezwen prenon kont kalite semen e mannyer nou teren i ete, parey mon'n dir. So, si oule, i en plus pour lapolis, plus pour manm piblik an zeneral. Msye Barbe i dir ki kalite bann transpor ki zot in swazir i akoz zot in pran kont kalite semen, sirtou bann semen segonder. I azoute ki la avek sa bann transpor ki zot in aste e lezot ki pou vini, pou en gran led anver lakominote. En konsern ki toultan piblik i leve, se ler mon pe call pour mon rod en lasistans, se napa transpor. Eski i vreman napa transpor, swa i napa zofisye? Non, mon pa tro kontan ler gard i dir sa. Mon konpran sitiasyon in anba presyon, me selman nou'n train pour nou pa met nou lekor anba presyon, swa pour nou handle bann presyon. Nou toultan, par egzanp, mon donn en soz tipik, si Perseverance pa pou kapab dir i napa transpor, i napa gard, akoz i kapab refer santral pour lasistans, e Beau Vallon osi ki tonm dan son rezyon, i kapab refer sa. E si i annan lezot unit osi ki spesyalize, zot annan transpor, zot, nou kapab osi resort to sa bann lezot unit. So, i en pti pe fay sa larepons koumsa. Mon pa krwar piblik bezwen sa avek nou. E piblik, prenon kont taxpayers' money ki pe ganny servi pour pey gard, pour fer pei marse, nou pa kapab donn en larepons koumsa. Ki mannyer pou ganny partaze sa bann transpor avek bann distrik? Nou deza pe mazin lo la, me selman nou pou fer sir ki visible policing i ganny asiste e as much, petet zot war in label, in branded. Nou pa servi neseserman servi branded vehicles dan bann specialized unit, me selman pour emergency specialized unit osi pou ganny asiste. Komisyoner Lapolis i osi fer kler ki okenn transpor lapolis pa devret ganny vwar dan bann fonksyon ki napa nanryen pou fer avek travay lapolis si zot pa'n vin asiste okenn evantyalite. Domenn de Val de Près pou anime avek plizyer aktivite, lobze tradisyonnel pou met nou leritaz an valer. Sa i bann aktivite dan kad semenn leritaz ki konmanse ozordi. Bann telefonn e televizyon ansyen, vye radyo, skrol, zouti, potsanm ek lezot ki fer parti nou listwar. Sa bann keksoz in ganny mete an valer dan en legzibisyon Domenn de Val de Près konman parti Semenn Leritaz 2025. Sa legzibisyon i donn viziter e zenn en sans pou fer en vwayaz dan letan, vwar ki mannyer lavi ti ete dan lepase e konpran plis lo nou bann tradisyon. Leritaz pa zis konsern batiman ek lobze, me i konsern osi konesans, valer e fason viv. Se pour sa rezon ki dan sa semenn spesyal, i annan aktivite parey plant bann laplant medisinal pour fer nou rapel lasazes granmoun e gard sa konesans vivan. Nou aktivite i pou deroul otour fer bann zwe tradisyonnel, parey sot lakord, fer servolan, fer toupi, bann legzanp koumsa. Apre, nou pou annan nou tea party avek plant, bann plant ki ti deza la. Nou pou plant plizoumwen zob. Nou pa'n ganny vakwa pour lemoman, i annan kafe, i annan patchouli pour lemoman pour nou plant laba. Apre, firamezir nou pou anbelir sa zarden avek bann lezot plant ki ti la. Ler nou pe travay an partenarya avek bann heritage clubs, bann teachers, nou pe fer zot vin trainer of trainers pour kot zot ale dan lakominote, kot lekol, partaz sa bann konesans. Parey dan bann vakans, manrmay i vin fer laprantisaz lo ki mannyer fer kapatya, bann keksoz tradisyonnel parey tri bred, ki mannyer pour kwi manze, rap koko, bann pti keksoz koumsa ki fer zot ganny sa lapartenans, sa avangou. En pti pe ki mannyer koud poupet sifon, apre nou annan nou batenm poupet ki sa nou fer ler Festival Kreol, se sanmenm bann manrmay ki partisipe. Nou annan nou group trwazyenm az ki ede montre sa bann zanfan sa bann konesans, transmet avek zot. Nou war i annan sa bon langazman, me selman pour nou, nou still pa satisfe. I normal ki parfwa i annan, parey nou bann ladans ki nou montre, ladans tradisyonnel. I normal ki pou annan kreativite avek. Akoz sa i byen atraver bann zenn ki zot, atraver sa konesans ki'n ganny partaze ek zot, prezan zot kree li en lot fason, me tou an prenan kont pour dir i annan sa pti bout laspe tradisyonnel avek. De zenn manm klib listwar tradisyonnel i koz lo ki zot in aprann e lenportans kiltir. Sa bann aktivite nou'n aprann en bon pe keksoz parey bann zafer vizit bann moniman, epi nou fer plizyer aktivite anndan ek deor. Mon ti pli kontan fer keksoz avek kafoul koko. Sa ki mon ti pli kontan i bann vizit ki nou'n al lo la, ki'n aprann nou bann moniman, bann sit nasyonal ki vo en ta pour nou listwar. Bann dimoun ki pa konnen, me selman tou dimoun fodre aprann, me konn son kiltir. I ed ou konn ou pei pli byen, akoz si i annan fwa ki touris i vini, ou kapab montre zot bann direksyon, bann landrwa. Lobze ki'n enteres mwan plis dan sa, i bann lalanp ki ti abitye servi lontan, ki ou konnen ti napa bann lalimyer, bann switch, bann de lontan. E ou konnen kote nou ti ganny lalimyer. Lobze ki'n pli enteres mwan se sa bann balans ki ti servi lontan dan laboutik pour pez bann keksoz. Bann dimoun ki kontribye pour prezerv nou kiltir pou ganny rekonnet dan seremoni remersiman, en moman spesyal ki pou le 25 Avril. E pour ferm semenn avek en gou tradisyon, bazar domenn pou le 26 Avril met lanfaz lo mayok e lezot prodwi lokal, kot dimoun pou kapab aste, goute e apresye nou kiltir vivan. Sa lannen, nou selebre Semenn Leritaz anba tenm Protez nou leritaz anba menas, dezas e konfli. En lapel pour nou tou protez sa ki fer nou Seselwa. E se la ki bilten pour tanto i terminen. Mersi bokou pour swiv. Dan en pti moman nou zournalis sport pou zwenn nou pour nouvel sport. Bonswar.